Khulumbai kha takhuk tei busong, tini ang haino hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel takhuk tei busong. Tini haino hai phaijabi kha norok thani belai khe nangkuk tongmani kokrok. Takhuk tei busong tini norok thani puila sikang no chini Tripura ni kokrok twi sawanai kisa. Tei paithago West Bengal rogo je Bangladeshi borok manjagwi tongmani, brung brung romwi rohorjak tongmani. O kokthai rokno ba topic rokno nokno twi tini discuss khainai tei sab sanai takhuk tei busong norok. O video ni puila ni simi paithak jora kisa khalogwi naina bagwi chaitok di. Chini Tripura o tabuk kwbangma Tiprasa rokni bisingo Tiprasa buini bosongni dalali khainani, buini chamchagiri khainani, o second Ingres rok Bangladesh ni phainai wanjwi rok borokni dalali khainani Tiprasa rok tong tongo, tabuk kwbangma tong tongo, obo hai khai Tiprasa bai Tiprasa no oroi poroi khainani. Takhuk tei busong, abono kaham khai chwng ma uansuknai, norok no uansuk di, bwskangni salo Tiprasa rok yang sogwi nai, bo disa o sogwi nai, bo lama o hogwi nai, mwthangjaknai de mwthangjakya, chini ha maroknai de marokya, borokni sasono tongsinai, abo hai rokno bo norokni bokhorogo bo kisa uansukna nango tei saimana nango. Takhuk tei busong obono twino bubagra khub chaitogwi tongo. Bubagra kintu Tiprasa rokno duka riya. Bubagra jesa khai phano Tripura ni wansa rok kendro o thangwi jesa phano chini Tiprasa ni manthai sokthai rok rinai hinwi phano borok kebeng laiwi riya khai tong phano. Bubagra jesa khai phano adai khainani bagwi sara North East no thansa khaiwi, choba khaiwi. North East ni je somosya no kwbangma Karbi Anglong, Bodoland, obo hai jaga Dimasa, chwng kwbangma bukung bara hai tong tongo North East o, Mizoram o bo Autonomous District tongo, Chakma, obo hai Itanagar, Arunachal Pradesh, Assam, Manipur, Kuki, Meitei, joto jaga no somosya wngwi tongo takhuk tei busong. O somosya ni yakni banchi rinani bagwi chini Tripura koi sudu wansa tei Tiprasa ni somosya. Haikhe buini dopha kotorrok Tiprasa chikon dophano monogo, yongla monokma hai khe monogo. Abo norok kaham khe sai manna. Tai o yakni banchi rinani bagwino bubagrani je tabuk phainai 27 November. Norok sai manna bubagrani kaisa kotor Agartala Astobolo rally wngnai, soba kotor wngnai. Sikango November ni 7 tarikgo tongmani, kintu o dino Agartala o program kotor kotor tongma bagwi government, Agartala ni government bai rijak liya, Agartala Chief Secretary obono mwthagwi rikha, oino dino khaidi hinwi. Abono tabuk decision khailaikha YTF, Tipra Motha, TWF miliwi borok decision khailaiwi November ni 27 tarikgo Agartala o kotor rally tei soba kotor wngnai a jaga o. Bubagra sara North East ni leaders kotor kotor, Manipur, Mizoram, One North East, One Voice, Arunachal Pradesh, Sikkim, Bodoland, Karbi Anglong, Dima Hasao, Nagaland, abo joto kuna kuni ni borok sopainai takhuk tei busong. Kok kaham kaham sapainai tei Meghalaya ni norok saimanna Chief Minister Conrad Sangma, bo to jesa jaga phano bubagrani ekdom close friend, bo jesa jaga phano sopainai. Hwnkhe a jaga o jotono no kobogwi tongo, norok jotono logi rinani bagwi kaisa kore tei kai joto Tiprasa, Agartala ni wansa rok je chini Tiprasa rok no sak nangya wngmani, Amra Bangli rok sak nangya wngmani, Agartala saboni phunugwi rinani bagwi norok Tiprasa jotono tiyar wngwi phaibai di. Kebo chuwak rok nungwi ta phailai di, driver rok no kisa hus kai twi di, 2 lakh moton borok phunugwi ri di, Astobol ground jaga chakya, ayang nini city saka pungnai jat, pura jaga ground Agartala chakya, gari gura jam wngnai jat khaiwi Tiprasa pungnani nangnai takhuk tei bukusong. Obo hai khe norok phainani bagwi chaitok di. Haikhe bubagra bo bini North East ni je tabuk One North East, One Identity hinwi je kaisa khorang tisamani, o bini je bubagrani uansukmung obo success wngthu, norok bai borok jotono no borok kwbang khai phunugwi mankhai bubagra song bo teibo kaham wngo. Sara North East bobo hai khe Tiprasa no logi riwi o Tripura hani wansa ni yakni mukto wngnani abo naharmung bubagrani. Sudu bubagrani simi ya, sara Tripura ni Tiprasa nino naharmung tongo, kintu baksa dalali khai tongmani bagwi se chwng yogwi maya. Haikhe o dalali rok bo uansukto, o dalali rok bo bobishoto obo hai ta wngthu, bohok thaisa pungnani, sak saisung gwnang gwnang koti koti malik wngnani, abo bai nini 15 lokho Tiprasa rok komorwi tongmani no borok siya. Abono uansukna nangthu next time rogo, next jora rogo. Ang aborokno aswk sanani thangla. Main kaisa video belai khai viral wngwi tongo, abono norokno kisa paithago phunukano. Norok kisa khalogwi naidi, Bangladesh ni bororok Hindu wngthu, Muthuruksa wngthu, Kolkata, West Bengal, Murshidabad, obo hai jagao brung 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 thangmani. Tamoni sanai takhuk tei buksong, borokni voter card, ration card tongphan si borok Bangladesh ni phaijak, borokni somosya wng thangnai, detention camp o dajaknai, jail o dajaknai hinwi borok sikangno borokni Aadhaar card tongphano, voter ID card tongphano, borokni kagoj potro khaijak phano kirijagwi thango. Tamokhe abo doubt tongo, borokni kunu proman potro tei kwrwi, sudu Aadhaar card, voter card riwi oro vote ri tongma bai borok to Bangladesh ni phaimani bwlwi. Hwnkhe borok jesa khe phano manjagwi thangnai, manjakhai borok teibo proman potro sannai, wngya khai detention camp o dajaknai, detention camp o tonikhai koi bosorni pore phiyokjaknai, obo hai khe bichar khaijaknai. O jamela ni yakni katinani bagwi borok nije nije no brung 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 khaiwi Bangladesh lam rilai tongmani norokno kisa paithago video phunuknai, norok mangpli rogo bo bo nugwi tongna. Haikhe tabuk tei buksong abono uansuk di, Bubagra ni tabuk koihormani je tabuk YTF song, YTF ni president song saklai tongo Facebook live rogo, borok je samani kok rokno norok 27 November o jotono, joto jagano o kokno piri ridi tei o video no bo share khaidi, share khai joto lukurokno phunuknani khaidi tei norok support khaidi, obo haikhe logi ri tongdi. Tei paithago kisisa norok o je Bangladesh borok ruphloi jakmani o video no naigadi, aboni pore paithago ang tei thain thainam kok sawi o video no mwthangna digi thangsinai. রাজ্যে চলছে এসআইআর, আর বাংলাদেশে ফেরত যাওয়ার হিড়িক। এই মুহূর্তে বসিরহাট সীমান্তের একের পর এক video viral. SIR ঘোষণা হতেই বাক্স প্যাটরা গুছিয়ে বাংলাদেশে ফেরার হিড়িক। বসিরহাটের হাকিমপুর চেকপোস্টের ভিডিও সোশ্যাল মিডিয়ায় ভাইরাল হচ্ছে। লোকাল যারা, তারা একের পর এক ভিডিও তারা ধারণ করে ভাইরাল করছে এই মুহূর্তে সোশ্যাল মিডিয়ায়। এর আগেই আপনারা দেখেছিলেন স্বরূপনগর থানার পুলিশের কাছে কার্যত শতাধিক বাংলাদেশি গ্রেপ্তার হয়েছিল এবং যাদেরকে বিএসএফ হাতে নাতে ধরে এবং তাদেরকে তুলে দেওয়া হয় স্বরূপনগর থানার পুলিশের হাতে। এবং তারই মধ্যে আরও ছবি যা ইতিমধ্যে ভাইরাল হয়েছে ফেসবুকে, অনেক লোকাল তারা এই ভিডিও করেছে এবং সেই ফেসবুকে এই ভিডিও ভাইরাল, সেই ভিডিও এই মুহূর্তে দেখছেন। দেখেন কি অবস্থা। ভাই, আপনাদের বাড়ি কোথায়? শত শত বাংলাদেশি নাগরিক নিজ দেশে পাড়ি জমাচ্ছে। তো আমরা চলে যাব সরাসরি তাদের কাছ থেকে কিছু শুনবো। কারণ এখান থেকে 400 মিটার দূরেই কিন্তু বাংলাদেশ বর্ডার। দেখেন কি অবস্থা। ভাই, আপনাদের বাড়ি কোথায়? আমার বাড়ি কয়রা, খুলনা জেলা। কোথায় যাবেন? বাড়িতে যাবো। আর এখানে থাকতেন কোথায়? এখানে থাকতাম সিটি সেন্টার 2। ও, তা আপনাদের সঙ্গে কি সাবিনা আপু থাকতো এখানে? বাংলাদেশের সাবিনা আপু নাকি থাকতো না ইন্ডিয়ায়? আমি এটা চিনি না, জানি না। ও, আচ্ছা, আচ্ছা, ঠিক আছে। কাকা, আপনারা এখানে থাকতেন কোথায়? এক মিনিট, এক মিনিট। এখানে থাকতেন কোথায়? আমরা এখানে থাকবো না, আমরা ক্যাম্পে যাবো। না, ক্যাম্পে তো যাবেন, ইন্ডিয়ায় থাকতেন কোথায়? আমরা থাকতাম তামিলনাড়ু। তামিলনাড়ু। কতদিন আগে এসেছিলেন? এই 4 বছর আগে। আর এখন চলে যাচ্ছেন? তো এখানে কতদিন আগে এসেছিলেন আপনারা? আমি 2 বছর আগে আইছি, আমি সিকে আমার সঙ্গে আইছিলাম, এই যে। আচ্ছা, আচ্ছা। আইসি আর আমার যাওয়া হয়নি। তো এখানে তো সামনেই আপনার 400 মিটার দূরেই বাংলাদেশ বর্ডার। তো আর এখানে বিএসএফ এরাও আছে, তা আপনাদের কি যেতে দেবে এইভাবে? যাই দেখি যে কি বলে। হ্যাঁ। স্যারেরা কাছে যাচ্ছে ওনারা। আচ্ছা, তো আপনারা কতদিন আগে এসেছিলেন এখানে? আমি 2 বছর। আমি ওই, এই যে আমি দেখালাম, আমি চিকিৎসা চাই। আচ্ছা, আচ্ছা। এই যে অপারেশনটা হয়েছিল। আচ্ছা, আচ্ছা। এই কারণে। Nukha na tabuk tei buksong, je ah jagao boba hai khe Bangladesh ni borok rok brung brung sak sak no util tongmani, manjagwi tongmani. Tei chini Tripura o to je tabuk 40 lokho, 50 lokho ni salaimani abo jotono phatarni. Kaisa phano chini India ni hani kwrwi. Agini raja ni amolo phaimani bo abo jotono bubagra song tumani si. Haiphano Bangla hani tubu. Kintu West Bengal o le agi Rabindranath Thakur ni bongso rok tongo. Eke nini Netaji Subhash Bose ni bongso rok kisa tongo. Ah jaga ni original wansa rok tongo West Bengal o. Kintu chini Tripura o le totally chini raja rok si sason khai phaimani ba chini raja no aro samung khaina bagwi kisa borok ayang nani tubujak kha tabuk tei buksong. Haikhe norok sai manbai khana boba hai khe rwkhlaijak tong. Haikhe chini Tripura o busuk percent tongnai, busuk norjaknai norok comments o saklai di tabuk tei buksong. Chini Tripura o bo SIR doktino wngnai, doktino wngwi o Tripura ni wansa rok bo doktino sogwi nai. Je chwngno Tiprasa no sak nangya thatta kari tongmani, borokni kopalo bo obo hai birman phai tongo. Bisi jora nangglak tabuk tei buksong norok thansa khai logi simi ri tongdi, bubagrano logi ri tongdi. Phainai salo 27 November o norok twi tor twi hai khe Agartala jaga chakya khai phai phunuk phaidi bubagrano. Haikhe norok jotono paithago o video no share khaidi, logi tongdi, kaham tongdi, susu tongdi, tinini bagwi haino hai jotono no khulum pika.